Сәлем, достар! Бүгін біз өте қарапайым заттардан дайындалатын ерекше дәмді салат дайындаймыз. Видеоның соңына дейін қарап, бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін бізге қияр, жұмыртқа, колбаса, сыр, тұз, кукуруз және майонез қажет. Құралдарды өзіңіздің фантазияңызға байланысты турауға болады. Барлығын турап болғаннан кейін, татымына қарай тұзымызды сеуіп, үстіне майонезімізді салып, араластырып, ыдысымызға әдемілеп салып, бетіне ірімшігімізді чоркіден өткіземіз. Және әдемілік үшін көк жуа септім. Ас болсын, жасап көріңіздер!